Alas 12:11. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ininang kabilugan kan mga baretang ngunya na paggaga digdi sa radyo DZGB. Ako po, asin maging tagapagbaretang ngunya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Sa pamayo ang mga darakulang bareta sa lado lokal, 115 fire trainees magraduar na dyan na hapon. Boundary marker sa Albay gagabaon kan DPWH. Sa lado nasyonal, pagmantinir kan Metro Manila, siniba pa sa GCQ, sagkod sa Disyembre, pigaadalan pa kan Department of Health asin Malacanang. Sugar smuggling, papaimbestigaran sa Bureau of Customs. Bareta sa ibang nasyon, two-child policy gustong ibusol sa India. Sa lado nin sports, Pinay volleyball star, may offer sa Taiwan alagad dai nangyari. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Maugmanin marhay ang mga magurang o agom kan mga fire trainees na enot ng nagkaigwanin halawig na ensayo sa BFP Regional Training Center sa Kawa Hill sa Barangay Tuburan, Ligao City. Bago sinda na deploy sa iba-ibang fire stations para sa on-the-job training sa laog din tulong simana dahil ang tasinda nakagraduar man giraray dyan na hapon. Sa Legazpi Fire Station ang main venue kan graduation ceremony dyan na alas 2 nin pagkahapon. Mantangan ibang fire station mapartisipar man sa paagi nin Zoom platform. Matapos kan seremonya tatawanan sinda ni nagkapir ng aldaw na bakasyon bago man sinda ipadara sa iba-ibang fire station para sa formal nindang pagtrabaho. Mientras tanto, magmamanan mga fire trainees dahilan nagbunga na ang sa indang kapagalan asin sakripisyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Masasayang sana ang mga boundary marker sa iba-ibang banwaan dahilan tan mangini gagabaon man sa natanganing matawanan ng dalan ang pagpapahiwas sa tinampo. Inibase sa ordenan kan Department of Public Works and Highways sa dapat sanang gabaon ang mga strukturan na kaulang sa pagpapahiwas kan mga tinampo. Kanot kay ng boundary marker sa pagultanan kan Malinaw asin Tiwi. Ginaba sa namantang igwaman nin mga boundary marker sa Tercer Distrito kan Albay na pinuna ng gabaon. Dahilan kay ni daing may ginibuan gobyerno lokal na nagpagibon ng boundary marker kung gagabaon man sana ang mga ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Kinontestar ni Gobernador Chis Escudero kan Sorsogon ang mga otoridad sa salud kan Kabikolan sa alokasyon ng bakuna kontra sa COVID-19 sa pagkasabi ng ibang lugar iulugod ang natatawanan ng mas dakol na bakuna. Pinagad niya sa Department of Health Center for Health and Development sa rehiyon na magpaliwanag kung natataan kadaklan kan 36,800 na doses nin bakuna na nag-abot sa Kabikolan. Alokado sana sa Albay kay Ibang Legazpi City asin Naga. Sayang sinabi ng Sorsogon igwaman ng kaso ng COVID-19. Sa naglalaom ng Department of Health makapagpaliwanag kung nata ta 54% kan vaccine allocation. Napaduman sa Albay asin Naga City mantang ang 46% ang pigihirason kan ibang probinsya sa rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada.
Igadalang ka Department of Health asin Malacanang. Ora nangapodan si Albay, 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo asin Mayor Patty Gonzales Alsuwa kan Ligaw City na magpalistanan mga interesadong mag-eskwela ng dressmaking NC2 ni libre sa test sa JCM Robredo Center for Productivity and Training sa irarom kan Special Training for Employment Program. Kung sa nasa 46 slots ang alukar para sa ikadawang batch ka nasabing training. Siyon kay Cabredo kamawotan kining matabangan na may padagos ang pag-aadal kan mga residentes ka nasabing syudad kung sa mapairarom sinda sa 38 dias sa training ni libre. Paliwanag ni Cabredo na ang mga personang may edad 15 hanggang 59 anyos asin wala ning ibang scholarship ang kwalipikado sa nasabing asistensya. Kaya puwan sana magpresentar ng kopya kan sa inang birth certificate, marriage contract, para sa may mga may agom, scholastic records, apat na pidaso ng 1x1 picture, asin 2 pidaso ng PPE allowance na or 2 pidaso ni na passport size picture. Pero sa libreng training makaresibi man sindang allowance, PPE allowance sa kantidad 500 pesos, asin internet allowance na 500 pesos. Ang mga interesadong persona pwedeng mag-contact kay Ruth Perez kan JMBCPT sa paagi kan 0995-932-1727 o 0998-452-6536. Pupunan sa aga Hulyo 14 ang orientation alas 8 nin aga sa Robredo Building, Kawa, Tuburan, Ligaw City. Ang baretang ini hatod sa Indokan Enervon C Tablet. Enervon C Tablet, multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bagulbol ang pagbabakuna sa daraga dahil sa nakadepende ang vaccination rollout sa numero kan bakuna nag-aabot sa munisipyo. Alagad sa presente, hababa ini. Yan ang kinumpirmar na Alcalde Vic Bareta sa DZGB News kung saan siyang sinabi na ang banwaan ni Kaduwa sa Legazpi City na may halangkaw na kaso ng COVID-19 kung kaya dapat lang na madugangan ng alokasyon ng bakuna para sa indang mga residente. Mientras sa pinag-ibinida man ni Bareta na halos na kompleto ng nabakunahan ang mga personang kaibahan sa A1 alagad hababa pa ang numero kan mga nababakunahan sa A2 as in A3 category group. Sayon kay Bareta, target nindang bakunahan ang 70% ng sa indang populasyon. Alagad dahil sa kakulangan ng bakuna na nag-abot sa indang banwaan, hababa pa sa 10% ang nababakunahan digdi. Kailan kayo nangapunan ng alkalde na dugang na bakuna, halis sa Department of Health ang may padagos ang pagbabakuna sa mga personang kaibahan sa priority group. Nangaponan si Mayor Jun Aguas kan Santo Domingo Albay sa Department of Health na magkaigwaning balancing distribusyon ng bakuna sa mga munisipyo asin syudad asin dai mag-concentrate sa saro sa ng lugar. Sigun kay Aguas na dipisilan sindang ipagpadagos ang pagbabakuna sa iyang mga residentes dahil na nasa 40 doses na ang pinakauring bakuna na naialokar sa indang munisipyo kapares na naresibikan munisipyo kan uwas sigun kay Mayor Domingo Escoto Jr. Mientras sa sigun kay Alcalde Jem anong hoko kan ginubatan sobra sa 1,000 doses man ang sa indang naresibi basado sa pinakaurinindang datos. Sigun kay Aguas nasa 800 na individual na kaibahan sa A1, A3 na bakunahan sa Santo Domingo. Karayo sa target indang numero kan mababakunahan para marealisar ang herd immunity. Paliwanag kan mga alkalde na sa ibong kan sa indang pagmamaliugot na mapalangkaw ang numero kan mababakunahan sa indang respetibong lugar sing kagustuhan na kan mga namamanwaan na mabakunahan na pipindyente man giraray dahil sa babang alokasyon na sin supply nin bakuna para sa indang munisipyo. Naglalaman ng mga alkalde na matawanan nini na magkakanigong atensyon ka Department of Health asin masolusyonan sa mga masunod na aldaw. Uminabot na sa 53,711 na mga albayano kaibahan sa priority group ang nakaresibi na kan first dose. Yan ang kinumpirmar kan Provincial Health Office kan Albay sa paagi ni Ryan Altabano ang Supervising Admin Officer kan PHO. Kung kay Altabano nasa 17,053 digdiya nakakompleto na o nakaresibi na kan ikaduhang dose nin bakuna kontra sa COVID-19. Mientras sa nagkapi ng aldaw na nakalis matapos na magkondukta sindanin mass vaccination sa Albay Astrodome alagad sa ngunya. Wala pa ning pigpapaluwas na schedule ko na rin sigurare magkakaigwanin pagbabakuna sa nasabing lugar dahil naman sa limitasyon kan bakuna. Maliwanag ni Altabano na sa presente igwana sa naning na 543 na doses ang natada sa 10,000 na bakuna na naresibi kan probinsya. Sa ngunya nangapodan si Altabano sa mga albayaro na maghalat na muna kan abiso kan gobyerno provinsyal kung na rin maresumir ang mass vaccination. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni Gumagaan ang inuman pag Sunlit light. Uy!
Kumusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, San Light. Tingin naman. Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag San Light. drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. DZGB, Bareta alas 12. Paraos kita sa mga Bareta kunyan, sa mga Bareta sa lado nasyonal.
Igadalan ka Department of Health asin Malacanang ang posibleng pagmantenir sa Metro Manila sinibapang high-risk provinces sa General Community Quarantine sagkod sa bulan ni Disyembre. Katako din kan rekomendasyon ni Dr. Ront Jean Solante, miyembro kan Vaccine Expert Panel kung saan itatawan niya na nindoon na dapat magkumpiyansa ang gobyerno lalo na tadai pa na kamtan ang herd immunity. Sinabi niyang wala pa ang 40% kan populasyon ang nababakunahan. Sa ngunyan, pinag-uhurunan pa manggiraray kan Department of Health Economic Cluster kung paano mag-transition sa mga community quarantine classifications. Sinabi man ni Presidential Spokesperson Harry Roque na pinaghihiling pa manggiraray ninda ang daily attack rate as in 2-week daily average attack rate as in critical care capacity. Hinagad kan Union of Local Authorities of the Philippines o ULAP sa gobyerno na tugutan ang paggamit ng antigen test para sa mga biyaherong nasa emergency trip. Sigun kay Quirino Governor Dakila Kua, presidente kan ULAP na permimpig abot ng 2 aldaw bago makuha ang resulta kan RT-PCR test na pinag-require kan Interagency Task Force o IATF sa oras na biglaan na pagangaipo. Kailan digdi mas maray na tugutan ang nasabing testing dahil kay puwan dit sa ng oras para makapaghandaan sa rong tawo. Kasabay kay ini pinagdadalan man ni Kua ng pagiging mas barato kan antigen test as in ang pagiging madaling magpagluwas kan resulta. Iyon na pinagagamit ka ng kapirang local government units LGUs para sa mga mabisita sa saindang mga lugar. Konforme sina Senate President Tito Soto III at sin Senator Panfilo Lacson sa lakdang kan Commission on Elections sa COMELEC na poon sa Oktubre konsidera ng campaign expenses ang political ads sa social media kan mga kandidato. Siyon kay Senate President Soto sa ining magayon na lalakdang para marendahan ang mga kandidato ng bilyones pesos na campaign funds. Ginawan man nindo ni Senador Lacson na magiging patas ini para sa mga kandidato na daing dakulang pondo na magagamit sa kampanya. Siring man mga katabang nitangan ng daing makalamang ang mga kandidato kan administrasyon na pirming mas may dakulang resources sa kampanya. Paliwanag pa ni Lacson na pagkatapos kan na mag-file din Certificate of Candidacy, maging official candidate na sa harong kandidato kaya pwede nang i-regulate kan COMELEC ang gastos kan mga ini sa political ads sa social media. Nalilibog sa Senate Committee on Electoral Reforms Chairman Senador Amy Marcos sa pahayag ng Commission on Elections sa COMELEC na poon sa Oktubre kukonsideran nindang parte kan campaign expenses ang political ads sa social media. Sigun kay Senador Marcos, maski bako siya election lawyer pero ang pagkasabot o sa hiling niya pwedeng pagsuway sa existidong lay kung tolos na ikonsiderar na parte kan gastos sa kampanya ang political ads sa social media kan mga kandidato pagkatapos kan filing of Certificate of Candidacy o COC. Paliwanag man sigun sa senador na ang campaign period para sa national candidates 90 days bago ang eleksyon kaya sa Pebrero 8 pa mapuon mantang sa local candidates 35 dias para sa Marso 25 ini mapuon. Posibleng magdara ng seryosong implikasyon kung tulos na ikonsiderar na gastos sa kampanya ang political ads sa social media pagkatapos kan filing kan COC. Dahil bako siring kay nang intensyon kan lay. Nagkoordinar na si Senador Marcos kay COMELEC Commissioner Rowena Guanzon para maghagad ng paglilinaw sa bagay na ini. Dapat napadago sa sinmaigot na ibusol kan Pilipinas ang nakamit na trayumpo o kapangganahan sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague manungod sa isyu kan West Philippine Sea. Para maging kompleto ang trayumpo sa pagklamar sa nasabing lugar, sinabi ni Senador Panfilo Lacson, Chairman kan Senate Committee on National Defense and Security Peace kasabay kan pagasabing dakula pa ang kaypuan na gibuon kan Pilipinas dahil padagos pa magkiraray ang presensya kan China sa West Philippine Sea. Ang pahayag ni Lacson katakod kan ika-5 taon na anibersaryo kan makasaysay na legal victory na nakamtan kan nasyon sa Arbitral Tribunal. Nakamtan kan Pilipinas ang makaistoryang panggana kontra sa China kan Hulyo 12 taon 2016. Pero dahil pagkumpleto ang trayumpo digdi, sa giraray na ipinapangapoda ni Lacson ang pangaipo na magkaigwan ng balancing presensya ng mga puwersa sa South China Sea region sa paikan makusog na alyansa kan Pilipinas sa mga kalyadong nasyon na kinabibilangan kan Amerika, Australia, Japan at siniba pang nasyon sa Europa.
Ipinag-orden ni Finance Secretary Carlos Dominguez III sa Bureau of Customs o BOC na imbestigaran ang posibleng smuggling ng asukar sa nasyon. Sinabi ni Dominguez na langkawan presyo kan asukar sa Pilipinas kumpara sa pangkinaba na presyo. Sinabi niyang may mga report na nagkapirang sugar traders ang pigasalidahan ang deklarasyon kan sa indang pigluluwas na volume ng asukar kumpara sa indang pig-importa. Sa sarong pagtiripon sinabi ni Dominguez kay Customs Commissioner Ray Guerrero na may kumpanya sa Cebu na imbwelto sa nasabing modus base sa mga report na hali sa Bureau of Internal Revenue o BIR. Bareta sa ibang nasyon. Igbubusol na ang pagkakaigwanin two-child policy sa Uttar Pradesh sa India. Sinaram kang propwestong lay sa kudong aki na sana kada pamilya tutugutan ang kanstado in kaso maaprobaran ini. Ang mga magagom na may sobra duwang aki dahil na matawanan ng suporta asin benepisyo gikan sa Uttar. Iba naman anday pag-ako sa inda sa state government jobs. Ang two-child policy papautob dahil sa limitadong ecological asin economic resources kan Uttar na pinagkukonsidera na most populated state sa India. Bareta sa lado ng sports. Midbid bilang saro sa pinakamatibay na volleyball star sa Pilipinas, nakaresibi si Majoy Baron ding tangro na magkawat bilang import kan top speed sa Taiwan. Kinumpirmar kan sayang manager na si Suki Salvador ang sirang na impormasyon na sininako nindan offer alagad kaya maninalawas dahil sa pandemya. Diyan sinabi na nakaw aninda ang bendisyon kan mother club ni Baron na FS Logistics asin pati kan national team bago man sinda mag-oyo na magkawat sa top speed. Idinagdag pa man niya nasa proseso na sinda kan papeles kan ang Taiwan may rarom sa lockdown kausa kan COVID-19 kaya nasupla ang pagkawat ni Baron sa nasabing nasyon. EDC tool card ang napod kan may eksperto sa siyensya, imbensyon na kasing dakula sa naning credit card pero tiyan sa features. Sigun sa may eksperto sa siyensya sa teknolohiya sa kinaban, ang tool card na ini may kapasidad na gamiton sa 60 mga bagay o aktibidad. Agpon sa paggiri sagkod sa paghigot kan tornilyo alagad the best ini. Pwede siyang matarom na kutsilyo, car and bottle opener, sagkod sa fire starter. Aber kayo ng amazing tool card na ini pwedeng gamiton bilang patok o axe. Istoryang naiiba. Kailangan nagpipinsar ang magtugang sa India ang binakal ni ng birthday cake ang maligtas sa inda sa mga may sugo na leopard. Istorya kan magtugang na sina Freers asin Sabir Mansuri na naghalis inda nin harong para magbakal nin mga ihanda para sa rong birthday celebration. Mantang nagmumotor pa uli sa indang harong asin nag-agi sa magapo na tinampos sa Madhya Pradesh bitbit ang birthday cake. Biglang nagbutwa ang leopard sa indang agian. Ilan maluway sa nansa ng padalagan inabutan sinda kan leopard. Kinamrot kay ni an na nakasunod na si Sabir na kaito pogol ang birthday cake. Nakalikay si Sabir sa kamrag kan leopard. Sa giraray na pag-atake ni kan leopard asin sa pagkakataon na ini nagdesisyon ang magtugang na kay po nindang mamili ang cake o ang sinang buhay. Nagdesisyon si Sabir na irapadoan kahon irapad ang kahon sa leopard na tinamaan sa payo. Nakikig ang leopard kan tamaan siya kan kahon na may cake kaya kumutipas ini nindalagan kumuripas ini padalagan paharayo. Flashback. Hulyo 13 kan taon 1883 kan mamundag si Henry Otley Beyer na binansagan bilang Father of Philippine Anthropology sarong Filipinologist duman sa Iowa, USA. Igonra si Beyer kan nagkapirang Philippine Institutions sarong nadigdi ang honorary doctorates kan Siliman Ateneo de Manila asin University of the Philippines. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base, Patarbang-tabang News Director din Prato 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po, ang senod ng tagapagbaretang kunya na pagkaunto, ako po si Renz Luna. Kaya maghalid ay magpuknat, masunod ng programang Iskaramusa. Kaya ba si Angel Mustasa? Pagkatapos na nagkapit ang mga pakirumdong. Singdong nadangog ang mga darakulang bareta unya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick.
The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Tado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Marami tayong mga kasanggang eksperto sa ating laban sa COVID-19. Ang mga eksperto na ito, ibinubuhos ang kanilang kaalaman, kadalubhasaan at oras upang tiyakin na ang ating kilos laban sa COVID-19 ay base sa siyensya at medisina at nakatuon sa lubos na benepisyo at kaligtasan ng lahat. Pakinggan natin sila dahil sila ang mga gabay natin tungo sa ligtas na katapusan ng pandemyang COVID-19. Sa impormasyon ay maging alisto, makinig sa ating mga eksperto. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka na sanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat
dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, Real ang pasta ko. Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jessic, magkasing kusog, pero